cofio'n yr ysgol gynradd pan oedd y plant drwg yn gwlychu papur tŷ bach, sgrwntio fe lan a taflu fe at y to i gael ei fe stico. Be? Na? Ie, na fi. Ycha fi. Come on. Fi'n gwybod taw raglen wyddoniaeth yw hwn, ond wedi byth yn meddwl weithiau, bydde fe'n neis i allu torri'r holl reolau ni'n siarad amdano nhw o hyd. Be fel rhywle Newton? Ddisgyrchiant? Ie. Wel, mae Robert i'n gweud na, achos drych ar hwnna. Waw, a fe bron fel tas y rhywun wedi sgripto hwn. Beth yw hwnna? Bwrdd Gwrth Ddisgyrchiant. A mae'n hawdd i adeiladu. Wel, hawdd os ti fel Eves o'r hwnna. Eves. Dyma beth yw her brwydr Bwrdd heddi. Gweld bwrdd pwy sy'n gallu dal y mwy o bwysau. Oh, swn o'n epic. Pwy sydd y dîm di heddi te? Rhain. Tali, Peyton, Isla, Senu, Ted. Noah. Yay! O, ddim lot o egni fyna, Rhys. Ddim i gymaru gyda tîm fi, beth bynnag. Sophia, Lara, Harriet, Gertrude, Dante, Stanley! Yeah! Bod ni'n galw hwn yn Bwrdd Gwrth Ddisgyrchiant, dyw e ddim byd i'w wneud gyda disgyrchiant, rili. Mae'r tensiwn yn y llinynau yn tynnu yn erbyn ei gilydd fel bod y ran top yn cydbwyso. Yn syml, pe bai'r llinynau ar yr ochr ddim yna, byddai'r bwrdd yn cwmpo, fel hyn. O, yn gofalus! Beth byddai'n digwydd os ti jyst yn rhoi e draw fan hyn? Mae holl peth falle yn just cwympo off. Felly cydbwysedd yw'r peth allweddol i'r her yma. Pan dyw'r tensiwn rhwng y llinynau ddim yn cydbwyso, mae'r bwrdd yn cwmpo. Waw! O, mae tîm Rhys wedi ffindo ffordd i gadw'r cydbwysedd. Right, wy'n hollol hyderus bod ni'n mynd i ennill. Chi'n hyderus? Ond gobeithio bod nhw ddim yn rhy hyderus. Fi'n credu bod ein tacteg ni hyd yn oed yn well. Reit, y gystadleuaeth. Ni'n mynd i weld faint o lestri ni allu rhoi ar y byrddau cyn bod nhw'n disgyn. Nawn ni fynd am yn ail o fe, Rhys. I greu tensiwn. Tensiwn? Oh, dim ond Stanley. Ond cofiwch, os yw'r llestri yn disgyn, maen nhw'n mynd i dorri. Reit, tîm Rhys sy'n mynd gynta. Mynd am y bowlen. A lle mae'n mynd i roi e. Da iawn. Dewch da. O! Diddorol. Tali, pwy mynd nesaf? O, tacteg tîm Tali yw roi dau o'r un pryd. A'r bwrdd yn ars yn gadael. Da iawn. Ond mae'n tacteg ni o roi llestri ar ben ei gilydd yn gweithio llawn cystal. O, ie. O, doi yr un pryd. O, ar yr un pryd, ar yr un pryd, ar yr un pryd. Oh my gosh! Mae hi'n genius! Ofalus. Da iawn. Anhygoel. Wnaethon ni ddechrau dy 10 llestr yr un, ac mae'r ddau dîm wedi llwyddo i osod y cwbl lot. Mae'n gyfartal. Da iawn i'r ddau dîm. Ni wedi gweithio mas bod cydbwysedd yn bwysig, ond mae rhaid i un tîm ennill. O. Na i ddim Stanley. Dim ond diferyn o ddŵr oedd angen i ddymchwel bwrdd tîm Rhys. A ni'n ennill heb orfod gwneud dim.